Lord. Orando estos días por ustedes y por las cosas, Praying these days over you and the things happening. sentí de mi corazón que Dios cambió la dirección un poco. I felt like the Lord kind of changed the direction of some Y things. quiero ser sensible a eso, I want to be sensitive to a His situaciones que guidance, están pasando, the situations a happening, situaciones que han pasado situations that have o que happened, posiblemente van a pasar. or that possibly will happen. Entonces, en vez de continuar con la serie del regreso de Cristo, So instead of continuing with the series of the Lord's return, que lo continuaremos más adelante, which we will take up again later quiero on, tomar este domingo y no sé si el próximo, I'm going to dedicate this Sunday and perhaps the next para hablarle por un momento to speak for a moment de esto que le puse por el título, of this topic that I've titled, esto no parece tener sentido. This Does Not Seem to Make Sense. No entiendo. I don't understand. Lo voy a repetir. I'm going to say it A ver again. si solamente el título ya le recuerda algo a usted. Because maybe just the title will already bring you to Esto think of something. This No parece tener sentido. doesn't seem to make sense. No entiendo. I don't understand. ¿Alguno de ustedes alguna vez ha pasado algo en su vida Have any of you before gone through something in your life que no tiene sentido? that doesn't make sense, Que usted no lo entiende. that you don't understand? O yo soy el único Or loco am I acá. the only one? ¿Cuántos de ustedes entienden How many of you que a understand todos nos pasan cosas that all of us, we go que through no things tenemos explicación? that don't have explanation? Es más, si Dios no nos explica algo, In fact, if the Lord doesn't teach us Nadie something más or explain it, nadie más no one else tendrá una explicación. will be able to explain it Entonces for quiero us. entonces ir a la palabra So I want to go to the Word, y hoy solo tengo un punto y dos subpuntos para compartirle, and today I just have 1 point and 2 subpoints porque es una palabra que hasta donde llegué escribiéndola ya voy por 8 puntos. because it's a word that if Pero I no continue, se there's about preocupe. 8 points. But don't Hoy worry. solamente uno vamos a We're compartir. only ¿ok? going to look at No one se today. preocupe, Don't worry. solo uno. Just one. Pero llegar a ese único punto me va a tomar un... But to trabajo. get to just that 1 point, and we're going to put in a ¿Me little sigue? work, okay? ¿A qué? Usted vino a oír a Dios hablar, Because ¿cierto? you came to hear the Lord speak today, right? Vamos a la palabra. So we're going to the Word. Thank you, guys. Entonces empecemos en Eclesiastés capítulo 1. So let's begin in Ecclesiastes chapter 1. Es un libro muy peculiar en la Biblia. It is a very peculiar book in the Bible. Algunos que la han leído o que no Some that conocen have bien a read Dios it, but don't know the Lord well, concluyen que lo escribió un hombre deprimido. they determined that a depressed man Porque wrote this muchos de los book. pasajes de la escritura de Eclesiastés suena como pesimista. Because many of the books seem a little bit Pero el depressing. autor, el rey Salomón, But the author, King Solomon, está hablando de su experiencia. is speaking from his Ahora, experience. él quiere usar su Now experiencia he wants to use his para experience enseñar algo al pueblo de Israel to teach something to the people of en Israel aquel tiempo que lo escribió. in the time that he wrote it. Fue escrito por el rey Salomón, It was written by King Solomon, hijo del rey David. son of David. Llegó a ser el hombre más rico del mundo. He became the richest man on earth. Este hombre tuvo todo lo que alguien puede desear. And this man had all that anyone could ever desire. Riqueza, Riches, sabiduría que Dios le dio, wisdom given by God, poder, power, acceso. access. Tuvo muchas, pero muchas cosas. He had many things. Entonces, veamos en lo que dicen los primeros dos versos. Let's see what the first 2 verses say. Y voy a usar una traducción que traduce distinto de la que usted tiene. I'm going to use a translation that's likely different from the one you have. Esto es lo que dijo el maestro, This is what the teacher hijo de said. David, rey de Jerusalén. The son of David and king of Jerusalem. Nada tiene sentido, Nothing makes sense, dice el maestro. says the teacher. Nada en absoluto tiene sentido. Nothing at all makes sense. La Reina Valera The King James y Version otras traducciones en español and other translations traducen esa frase como vanidad de vanidades. translate this phrase to ¿Ustedes vanities están of acá? vanities. No se distraiga por nada o preste atención. Don't be distracted, pay attention, Escuche bien. listen well. Vanidad de vanidades está bien traducido, Vanity of vanities is well translated, pero en la riqueza del idioma hebreo, but in the richness of the Hebrew language, cada palabra significa más cosas. each word really means Y many esta things. traducción traduce nada tiene sentido. And so one of the translations for this is that nothing O sea, makes sense. el hombre más rico de la tierra, In other words, the richest man on el earth, hombre que Dios le dio mucho, the man to which God had given much, concluye después de tenerlo todo que nada
tiene sentido. concludes after having everything that nothing makes sense. Salomón trató de destruir Solomon tried to destroy en el corazón de la gente de Israel in the heart of the people of Israel la confianza de que si tenían cosas todo estaba bien. the trust in things, that if having things, everything would be well. La confianza de que si lo que ellos podían hacer todo estaba bien. In trusting in what they could do so that things would be well. Salomón trató de explicar o de enseñar He tried to teach and que no explain importa lo que usted tenga, that it doesn't matter what you cuánto have tenga, or how much of it you cuánto pueda have hacer, or how much you can do cuánto cree que sabe, or how much you know, al final nada tiene sentido in the end nothing makes sense si Dios if God no está en su vida is not in your life y si no es la voluntad de Dios. and if it's not His will. O sea, toda prosperidad material, So then all material prosperity, todo éxito, todo logro, any success or toda accomplishment, profesión, any profession, toda riqueza, any wealth, si Dios no está en el medio, if God is not in the midst of it, nada. nothing tiene sentido. makes sense. Hay muchas cosas que pasan en nuestra vida So there are many things that happen in our que no tienen lives sentido. that don't make sense. Escúcheme, por favor, Listen, porque es para usted aunque usted no lo crea. this is for you even Para if you todo don't el que está believe acá. it. It's for everyone in this room. Depende del nivel de su fe en Dios, It depends on your level of es su faith in atención a la God. palabra. And depending on that, you pay En una attention. misma comunidad In the same community que cada iglesia forma, that each church forms, nosotros somos una comunidad we are here a community dentro de la comunidad de Miami. within the community of Miami. Diferentes personas, Different people, diferentes culturas, different cultures, diferentes nacionalidades. different nationalities. Pero creemos a Dios y por fe estamos, But Él nos we salvó. believe God Ahora, that He saved us. dentro de esa misma comunidad, Now within that same community, puede ser que al mismo tiempo it could be that at the same alguien time, esté celebrando un nacimiento someone could be celebrating a birth, y al mismo tiempo alguien está celebrando un funeral. and at the same time there's someone else celebrating, there's someone else that's mourning Al a mismo funeral. tiempo alguien puede estar celebrando que el médico le dijo, no tienes ya esta enfermedad. Someone could be receiving a diagnostic that says you're not sick anymore. Y en la misma comunidad alguien está esperando o recibiendo la noticia, tienes cáncer. And within the same community, on the other side, you have a person that is saying they have cancer. No tiene sentido. It doesn't make sense. Adoramos al mismo Dios. We worship the same Oramos God. al mismo Dios. We pray to the same God. Confiamos en el mismo We Dios. trust in the same Pero God. cosas diferentes suceden dentro de esta Different comunidad. things can happen within that same No sé si community. ustedes entienden. I don't know if you're understanding. No tiene sentido. It doesn't make sense. De repente alguien que esperó por muchos años un bebé, Suddenly, someone who waited many years for a baby, el milagro llega the miracle y arrives, van a tener un bebé. and they're going to have a baby. Pero de repente hay alguien que ha But esperado un then tiempo suddenly, there's another person who's waited for a y le time, dicen, no puede ser. and they say it can't happen No for you. tiene sentido. It doesn't make sense. El que algo no tenga sentido en nuestra vida, The fact that something doesn't make sense in our lives, algo que no podamos entender, something that we cannot no understand, significa does not mean que no tiene sentido en Dios. that it doesn't make sense in God. Recuérdese que Dios lo ve todo. Remember, God sees all. Recuérdese que cuando Dios ve algo terminado, ya lo hizo. That when God sees something finished, He already made it. O cuando Él lo hace, ya está terminado Or para when He Él. does something, it's because He's already Nosotros finished no it. somos Dios. We are not God. Ahora, buscando esta palabra sentido Now, looking for that word en todos los sense diccionarios, in dictionaries, significa cosas, esa frase, esto no parece tener sentido. that phrase, this doesn't seem to make sense, Esa palabra sentido tiene que ver con entendimiento, con that word inteligencia, sense has to do with understanding, with intelligence, con la capacidad que alguien tiene de entender por qué las cosas pasan. with the ability to appreciate something. Yo le hago una pregunta a usted. I ask you ¿Usted this. puede explicar todo lo que pasa? Can you explain everything that happens? ¿Tiene una respuesta usted para todo lo que pasa? Do you have an answer No, for ni everything usted that ni nadie la happens? tiene. No, none of us do. A mí hay personas que vienen como pastor y me preguntan a veces cosas I have pastors and other people who will sometimes ask me y things, yo les digo sin ninguna vergüenza, no sé. and I will tell them with no shame, I don't Tengo know. que investigar, Let me search tengo on this. que leer. I have to read, I have to Yo no learn, lo sé todo. because I don't know everything. Y el que crea que lo sabe todo ya tiene un enorme problema. And whoever thinks they know everything, they Eso already es lo have a que problem. Salomón estaba tratando también de decirle a Israel. Because this is also what King Solomon was trying to tell Israel. Sin Dios, If in God, nada tiene sentido. Pero hay without cosas God, nothing en makes Dios sense. But there are things that in que God nos pueden pasar that can happen to us que no nos hace sentido. that don't make sense to us. Pero Dios está ahí. But God is there. Testimonio personal, Personal testimony, es testimonio colectivo también. and it is also the testimony collectively that we share. Por 10 años estuvimos en una prueba, For 10 years, we were in a season of trial, acusados de algo que no hicimos. accused of something we did not do. Varios de ustedes estuvieron junto con nosotros Many en of eso. you were with us in that time. No tenía sentido, It didn't make sense. no entendía. We didn't understand. Yo preguntaba, I asked. yo iba a profetas, I went to la prophets, costumbre de algunos. as some are in the Que el habit of profeta me doing. explique lo que Dios no me quiere Oh, explicar. prophet, come explain to me what God is saying or Y en doing. 8 o 10 años
And in 8-10 no years, hubo una sola persona, there was not one ni person, por muy profeta grande que fuera no que yo matter how conocía, great of a prophet they were, que me explicara who could explain por qué estábamos pasando lo que pasamos. why we went through what we went through. Para mí no tenía sentido. For me, it didn't make any Pero para sense. Dios tenía. But for God, there was a Usted sense tiene una behind iglesia, it. If una you have congregación a church, a que congregation Dios los está bendiciendo that God is blessing, y llegan a ser 2,000 y pico personas you reach the capacity of y de 2,000 repente lo people, acusan and then suddenly you're y being los llevan a los accused, tribunales and you're being taken y en to los the próximos 3, tribune. 4 años And the next 4 years, usted ve más gente irse you see more people leave the church que venir. than come to the church. No tenía sentido. It doesn't make sense. ¿Le ha pasado algo en su vida? Has something occurred in your life? ¿O qué hace usted Or what do you cuando do lo que sucede en usted when what happens o en in su you familia or in your family no tiene sentido? doesn't make sense? Usted no lo puede entender, You can't understand no it. lo puede You explicar. can't explain it. ¿Qué hace? What do you do then? ¿Qué hace usted? What do you do? Debemos saber algo los que creemos en Dios. We should know something, those of us who believe in Sea God, como sea, that no matter what, si usted es de Dios, if you are God's, aunque no le haga sentido lo que pasa, even if what happens doesn't aunque make nadie le sense, explique, even if no one explains Dios it to you, God está is there con usted. with you. Aun cuando lo que suceda, Even when what happens, nunca él mismo le explique a usted por He qué. Himself will never explain it to you. Le voy a contar una historia que leí hace muchos años en un libro de fe. I'm going to tell you a story I read a long time ago in a book of faith. Creo que estaba recién casado con mi esposa I cuando lo leí. believe I was recently O sea, married when I hace como read unos this. 29 años atrás. So this was about 29 years ago. Este año son 32, 33. No, 35 no, 32 con mi esposa. This year it'll be about 32 years of marriage. Ella está en una consejería por acá y atrás. She's I love in you, honey. she's in a counseling session back in the Mi office. memoria no es muy buena con los números, I'm not very good with numbers, you know this, pero but I sé que es love you. contigo los 30 y pico. But I know that the 30-something years we've been married, Pero it's with leí you. esto en un libro de fe I read this though once in a book. y luego lo escuché de un predicador que yo escuchaba mucho, que ya murió. And then I heard this Es also una from a historia preacher. que parece tonta, And it seems silly, pero the le sucedió a story. un hombre. But it happened to a man Resulta que había un hombre especialista en colocar ladrillos en la construcción that he was dedicated to placing bricks in a y él area of trabajaba por una construction. constructora. He worked for a contractor. Ese día estaba cerrada la obra, That day the project was closed, pero él se propuso adelantar su trabajo y se fue solo a la but he obra. was determined to advance his part of the project, and so he went alone. Al ir él solo al trabajo, And in going alone, quiere decir que los demás trabajadores, las más maquinarias no estaban disponibles. this meant that the other workers and the other machinery was not available. Su profesión era poner ladrillos. His job was simply to lay the brick. Y de repente él se dio cuenta que arriba en el techo de la construcción Suddenly he realized that up top at the roof of the había construction, muchos más ladrillos de los que necesitaba. there were many more bricks than what were necessary. Él se le ocurrió hacer algo. So then it occurred to him Dijo, voy a empezar a bajar ladrillos. to start bringing down those Como bricks. no estaba el operador de la máquina para subirlos And since there wasn't the person who manages the machine that will y él no la help them, podía usar, and he couldn't use él it, subió y instaló una viga de madera. he himself went up there and he used a La piece of aseguró wood. muy bien con He tornillos. secured it with some nails. Le puso una polea He put a pulley system in, y una soga. and he used a rope. Y usó ¿cómo se dice? Un tonel de madera. I don't know si tonel es la palabra. Un barril. Un barril And he used a barrel de madera of wood y metal. and metal. Lo amarró He tied it up y empezó a poner ladrillos allí. and he began to place the bricks in there. La lógica era que al bajar el barril, Now the logic was that using this sort of pulley que system pesaba más que él, that was very heavy, él se sujetó a la soga por el otro extremo, he was holding onto the rope on the other bajaba el end. barril lleno de ladrillos y él subía. He would bring down the barrel and then he would be lifted up. Luego alaba hacia arriba el barril vacío Then he would pull down y the lo rope volvía a llenar. and would fill up the barrel En again. una de esas, And one of él those, choca con el barril, he kind of clashes el with the barril le hace una barrel. herida en el hombro, The barrel injures his shoulder. él llega hacia abajo, va hacia arriba, perdón, He is lifted up porque el barril pesaba más lleno de because ladrillos. the barrel with bricks was heavier than his Al llegar body weight. arriba no sacó la mano a tiempo. But once he made it, he was lifted up. He didn't remove Entonces his hand la on polea time. le agarró los dedos de la mano, So the pulley grabbed onto his fingers se los fracturó. and fractured his fingers. El barril cae al piso, se rompe, The barrel falls to the ground and se breaks. desarma. It is completely torn. Ahora él pesa más que el barril. Now he's heavier than the barrel. Él no suelto se deja venir hacia abajo, And he hasn't been El barril loosened up, but he falls down. viene para arriba, The barrel is now le lifted. golpea las espinillas And he is hit by the pieces of wood. y le provocó otra herida.
and it provokes another injury Él now cae on his al leg. piso. He falls to the ground. Ahora el barril vacío llega arriba Now that empty barrel is hanging up in the air, y viene para abajo and it comes down y le golpea en la cabeza and hits him on the head, y le hace otra herida. and it causes him another injury, Queda desmayado, and he's now faint. tirado en el suelo. He's completely passed out on the floor. Alguien pasa frente a la obra, Someone's walking by the lo ve project, sangrando, the site, and they see llama a him los bleeding, bomberos. and they call fire rescue. el rescue llega, The rescue arrives. lo hacen volver en sí. They help him come back. Le preguntan qué le pasó They ask him what happened y here. él dice, el barril me golpeó. And he says, well, the barrel kind Los of fell paramédicos on me. And the paramedics were a little se quedan confused. pensando y viendo. And they're thinking about the Ven situation. al barril roto, They look at the broken barrel. desfundado, They look that it's there desarmado en pedazos. completely torn in pieces. No hace sentido. It doesn't make sense. ¿Cómo que el barril lo golpeó? How did the barrel hit you? Y uno de ellos le dice a él, And one of them says to him, usted causó you caused los golpes. all of these injuries. O sea, él no tenía que ir a trabajar ese día. Because he wasn't supposed to go to work Había that day. máquinas para subir los ladrillos. There were machines to lift and carry Máquinas the que él bricks. tenía que esperar que se usaran para él hacer su trabajo. Machines that he depended on from Pero él others. quiso hacerlo en sus But he fuerzas. tried to do things in his own strength, Él quiso hacerlo a su manera do it his way, y terminó golpeado. and he ended up Hay injured. veces en que la gente creyente There are many times in which quiere hacer las believers cosas a su want to manera, do things their way resolver sus problemas en su and conocimiento, resolve things in their en knowledge, su habilidad in their ability, y termina mal golpeado. and they end up injured. ¿Y cuál es la respuesta de muchos? And what is the answer El that many diablo give? mentiroso y malo. Oh, that deceitful devil. No. No. Le contaba al primer servicio que a alguien lo pararon en el expressway. I told this to the people in the first service. No Someone es de was esta pulled iglesia. over on the highway. Lo detuvieron. They pulled him over. Le pusieron un ticket de 400 y pico dólares. They gave him a $400 Le ticket, pusieron horas. and they gave him Le community pusieron hours, puntos en la licencia. and they knocked some points off his license. Y cuando lo pararon empezó a reclamarle al oficial. And the person that was pulled over began to Y el complain to the oficial dijo officer. que se lo iba a llevar. And the officer said No that se he lo would llevó. take him away. Pero They ¿sabe would por qué lo arrest him. pararon? But he didn't in the Porque end. iba And en you el wanna know why? expressway He was going in the, a in más the de 60 expressway, millas more than 70 miles manejando sin per cinturón hour, driving without a y seatbelt escribiendo en el celular. and texting on his phone. La respuesta fue inmediata. The answer was pretty quick and El simple. diablo me atacó. Oh, the devil is No. attacking me. Nope. Tú lo provocaste. You provoked this. Tú causaste ese problema. You caused this problem. ¿Ha habido alguna ocasión en tu vida Has there been an occasion in your que te life has sentido como para arriba y para abajo? that maybe has Para hit un some lado y highs para and otro. lows and you feel dragged from one side Y to no the other sabes lo que pasa. and you have no idea what's going Y on tú buscas and you look a tu manera in your own way resolver las cosas. to resolve things. ¿Están acá? Lo dije en el primer servicio y lo voy a decir ahora. I said it in the first service, I'll say it again. Hagamos las cosas al tiempo presente. Let's bring things to present time. Julio 13, 2025, Estado de la Florida. July 13, 2025. Si usted no tiene ciertas condiciones, If you don't have certain conditions, no debería de viajar. you shouldn't travel. No debería arriesgarse. You shouldn't risk it. Lo tengo que decir por amor, I have to say this out of love, sin pena, without any sin shame, vergüenza without any y con autoridad. timidness, and I have to say it with authority. No importa si es el cumpleaños de la suegra Doesn't matter whose birthday it is o del nieto. or who you may be celebrating. ¿Por qué viaja a los parques? Why would you travel? ¿Por qué viaja a otros lugares? Why go anywhere ¿Por qué se arriesga a golpearse? and risk getting injured? Celébreselo en la casa. Celebrate at home for now. Coman en casa. Eat at home. Como las cosas están ahora, The way things are right now, es demasiado riesgo it is too risky estar viajando to be traveling para algunas personas. for some people. No haga como el ladrillero. Don't do what this construction worker did. Yo sé lo que hago. I know what I'm doing. Yo lo voy a hacer. I'm going to do it. Don't do it. No lo hagas. Porque si algo pasa, Because if something no happens, puede culpar al diablo. you cannot blame the devil. Usted buscó su golpe. You sought that injury. Claro que Dios protege. Of course, God can protect Si usted está sujeto if you are subject a la dirección de Dios. to his direction. Se lo digo en amor. I'll say it in love. No haga eso. Don't do it. No están las cosas ahorita como para ciertas cosas. Things are not in such a way that you can take these risks. Pero volviendo al punto.
Let's Cuando get back to the nos point. pasa algo y no tenemos explicación, no hay sentido. Something happens to us, we don't have an explanation, it doesn't make sense. Muchas veces decimos palabras como anímese, pudiera haber sido peor, hermano. We'll say things like, take courage, brother, it could have been worse. Ya, es verdad. And it's true. Pero hay cosas que nosotros causamos But there are things that we ourselves que cause son innecesarias. that are unnecessary. ¿Está acá? Are you here? Entonces vayamos a Génesis 39. Hay una historia que todos conocen. So let's go to Genesis O muchos de chapter ustedes 39. conocen. There's a story that many of you Hemos hablado de know. esa historia muchas veces acá. We've talked about this many times No voy a here. entrar en los detalles. I won't go into Solo vamos a details. leer 2-3 versículos We're just going to read a few y nos verses conectamos con otra cosa and then we'll connect with something para ir else al único punto que tenemos to hoy. go to the only point we have for today. Ya estamos llegando. We're getting there. ¿Puedo seguir, hermano? Can we continue? Aguanta. Ok, You guys good with me? Okay. ok. En el capítulo 39 ustedes saben que se habla muy claro de la historia de José. In this chapter, you know very well that we're talking about the story of Ah, Joseph. Conocen la historia, ¿cierto? You know the story, El right? príncipe de Egipto se llamaba la película. Prince of Egypt is what the movie was Nació en called. una familia de varios hermanos. He was born amongst many Pero brothers, es obvio que el papá tenía favoritismo con but él. it's obvious that he was the favorite of Porque his a él le father hizo una ropa diferente. because he was always made Imagínese que different usted tiene clothes. 5 o 6 hermanos. Imagine that you are amongst 5, 6 Y siblings, su papá los lleva a comprar ropa a Walmart. and your dad takes you to buy your clothes at Pero a su Walmart, hermano se la va a comprar a but he takes Bordines, your brother to shop at Burdine. a Bordine You know, Burdine's o a Nordstrom. or Nordstrom. ¿Cómo se sentiría usted como hermano How would you feel as the que su brother papá knowing your a father usted le compra la ropa en Walmart buys you clothes at Walmart o en Sears or Sears o Target, or even pero a Target, su hermano but for your brother, en Bordines? he gets to shop at Imagínense Burdine. los hermanos de José. Can you imagine Claro, Joseph's no tenía siblings? sentido esto para esa None familia, of this made sense to this pero family, tenía sentido en Dios. but in God it had some Entonces sort of resulta sense. que Dios le habla en sueños a este muchacho. It turns out that God spoke to this No young al man resto in de sus dreams, hermanos. not to his brothers. Pero los sueños me parece que no era para que los contara tan But I rápido. don't think that these dreams were meant to be shared so soon. Me parece que era para que esperara al tiempo de I Dios. think he was meant to wait on God. Pero él se puso a presumir con los hermanos. But he began to show off to his Provocó brothers. más la envidia de los And hermanos he provoked envy el in his celo, brothers and y jealousy hasta el odio. and even hate. Lo quisieron matar, They wanted to kill him, pero uno de los hermanos no lo permitió. but one of the brothers didn't let them. Pero siguieron con el plan de deshacerse de él. But they did have a plan to get rid of him. Dijeron, vamos a darlo por muerto, He said, we're going to just vamos a tell him that he tirarlo en un died. pozo. We're going to throw him down a well. Vamos a matar a un animal, We'll kill an animal. manchar la ropa de sangre, decirle a nuestro padre se lo comió una We'll fiera. stain his clothes and tell our father he was killed. Así lo hicieron. And that's what they did. Pero luego no paró ahí. But it didn't stay there. Ellos no querían ver más a aquel hermano. They didn't want to see that brother ever again. Ellos sabían que los ismaelitas They knew that the Ishmaelites pasaban por allí. would walk by Hacia this Egipto. area on their way to Egypt. Ellos tenían derecho a ir a Egipto a llevar mercadería y esclavos para vender. They had the right to go Ahora, to mire, Egypt with ¿Se merchandise and acuerda slaves to sell. que no había mucho sentido en que Ismael naciera? Now you remember that there ¿Conoce was usted la not much Biblia? ¿La ha leído? sense in ¿La Biblia? Ishmael being born. If you've Ismael read era el your otro Bible, hijo de Abraham. Ishmael was the ¿Sí? other son Abraham Los had. ismaelitas You know, the Ishmaelites, venían de Ismael they were his descendants. y ahora son los únicos And now they're the only que ones pueden comprar a José y llevarlo como esclavo a Egipto. that could buy Joseph and take him as O slave sea, to Egypt. no hacía sentido allá, It didn't make sense over there. pero ahora está haciendo sentido But acá. now things are starting to make sense. Si algo te está pasando o ha pasado If something is happening O to you or vas a has pasar, happened or you will go y through no hace it, sentido, and it doesn't make sense, no significa que para Dios no this tenga. doesn't mean that it doesn't have sense for God. Lo compran en Egipto como esclavo, They buy him as a slave in Egypt. fue llevado a Egipto, He is taken to Egypt. lo vendieron a Potifar, They sell him to Potiphar. un egipcio que era un funcionario importante en la casa de Faraón. This was an ¿Están official acá? pharaoh and that was very important. Se están yendo algunos. Hay cosas que suceden que no parecen tener sentido. There are things that happen that don't seem to make sense. Versos 2 y 3. Verse 1 Mire and 3. mire el sentido de Dios, por favor. Look at what it says here, verse 2 to ¿Qué 3. era José? Esclavo. What was Joseph? A ¿Qué era? slave. What Esclavo. was he? A slave. En una nación ajena. In a foreign land. No estaba en su idioma. They didn't speak his Vaya language. pensando, ustedes algunos piensen. Begin Más, to think piensen, and piensen. reason on this. Verso 2. Verse 2. Ahora bien, Now. el Señor estaba con José The Lord was with Joseph, y las cosas le salían muy bien. and things were going very well. ¿Sabe for qué him. me dan ganas? You know what this makes me De want to parar do? y preguntarle al Señor, ¿cómo?
It makes me want to ask the Lord how. Lo trataron de matar. They tried to kill him. Lo vendieron como esclavo. He was sold as a slave. Lo compraron como esclavo. They bought him as a slave. Es un esclavo. He is a slave. Está en un país ajeno. He's in a foreign Y land. tú dices And you're saying que le va muy bien. that things are going well for him. No tiene sentido. That does not make sense. Hello. Esto destruye la predicación del evangelio de la prosperidad. This wrecks the gospel Que prosperity después que te conviertes a message, Cristo, solo el palacio te espera. where once you come to Christ, there's just a palace waiting Palacio, for palacio, you. palacio. A palace, a No, no, no. palace. Prisión, prisión, But prisión. no, jail, jail, jail. Para que Dios te bendiga tienes que estar en el palacio. For God to bless you, you have to be in the palace. Pues no. Apparently not. Dios dice que este era esclavo, estaba en la prisión. God is Digo, saying era that esclavo. this man who was a slave, he was in jail, Y dice que todas las cosas and it says that all things le salían bien. were going very well for him. ¿Cuántas cosas? How many things? O sea, incluyendo ser esclavo. So that means even being a slave. Era esclavo en un país ajeno. He was a slave in a Y foreign Dios estaba country, con él. foreign land, and Y God was porque Dios with estaba him. con él, And because God was with him, todo le salía bien. things were going very well for him. O sea, no tenía derechos He had no rights como ciudadano de aquella nación. as a citizen of that country, Pero Dios estaba con él. but God was with him, Y todo le salía bien. and things were going very well for him. No tiene sentido. It doesn't make sense. Yo no estoy promoviendo violar leyes. Cuidado. I'm not promoting that we would violate laws, so be careful. Yo vengo a promover la presencia, I'm here to promote the presence misericordia, and the mercy la gracia de and the Dios grace of y God los propósitos divinos. and the divine purposes He has. Ahora mire, por favor, Now, see this. ponga su atención en la palabra. Pay attention to the word. Mientras José vivía en la casa de su patrón el egipcio, While Joseph was living here, o sea, no era ni casa de él, it wasn't his house. no tenía para renta él. He didn't have any way of paying rent. Vivía como esclavo, He was living in the en la Egyptian casa de su master's jefe. house. ¿sí? Yes? Verso 3. Look at what verse 3 says. Este. He. ¿Quién este? Who? ¿Quién? Who? El egipcio, The Egyptian que no creía en Dios, that did not believe in the el Dios de Lord, José, in the God of que no Joseph, amaba al Dios de José. and he didn't love Joseph's God. Se dio cuenta que Dios estaba con José. He realized that the Lord was with Joseph. How? ¿De qué manera? Y lo hacía prosperar en algunas cosas. And made him prosperous in Una some vez más, things. perdón. One more time. How? What? ¿Qué es todo, hermano? In everything. What is everything? ¿Qué es todo para un hijo de Dios en esta nación What ahora? is everything for a child of God in this moment, in this country? Ok. Pero recuérdese, But remember, no es a su manera. it is not your way. Porque a su manera José se hubiera puesto a protestar. Because if it was according to your way, Joseph would have already begun complaining. A su manera se hubiera puesto a quejar. In his way, he would have already started complaining. Posiblemente si hubiera tenido Facebook en aquel tiempo, José agarra el Facebook, se hubiera hecho como algunos If he hoy. would have had Facebook at the time, he would have done what many do today Y empieza a poner en las redes sociales lo injusto que es el sistema. and begin to put on blast on social No se media confunda how conmigo, unfair escuche. the system is, Lo injusto que es el gobierno. how unfair government Lo is, injusto que es el partido fulano y fulana. how unfair such and such party is. Eso no fue lo que él hizo. But that's not what Joseph did. Y dice que Dios hacía que todo And it says that the Lord le fuera bien. made all things well O sea, for him. si tomamos esta palabra, So if we take this word, ¿está usted aquí? are you here? No me escucha a mí, escucha a Dios. Don't listen to me, listen to God. La presencia de Dios con José The presence of God with en esta Joseph escritura in this se scripture puede medir o traducir be en measured. dos resultados. or translated into two Número results. Number one, Primer subtítulo, the first subtitle, no primer punto. not the first point. Potifar reconoce Potiphar la relación recognizes especial de José con Dios. Joseph's special relationship with En God. alguna manera el egipcio So in some way the Egyptian reconoció was able to que recognize Dios, that el God, Dios de los judíos, the God of the Jews, estaba con José. was with Joseph. No los dioses de Egipto. Not the Egyptian Los God. conocía Potifar bien.
who Potiphar knew very well. eran más de 11, 12. There were more than 12. Por eso fue 10 plagas. That's why there were more than Cada 10 plagues. plaga fue contra un dios de Each Egipto. plague was targeting Pero a certain Potifar god. sabía que este no era esos But dioses. Potiphar knew that that's not what this God Ahora, was. para hablar más de esto, And to speak further on tomemos como this, ejemplo la vida de Daniel, let's take the example of Daniel's life. otro hombre de Dios en la Biblia. Another man of God in the Bible. Daniel capítulo 6, verso 10. Daniel chapter 6. Este es el ejemplo de otro hombre de Dios. This is the example of another man of God. Mire con cuidado porque esto es muy maravilloso. Look at this carefully. Daniel, ojo, ojo lo que vamos a leer. Ojo, no puedo hablar muchas cosas. Look at what it's going to say. Yo I sé que can't ustedes say son things. pilas I can't y specify. a esa pila estoy But I know you apuntando. guys are real smart and you can catch it. Daniel, That Daniel, sabiendo knowing que el rey había firmado esa ley, that the king had signed that law, salió a protestar a la calle. he immediately went out and protested. Fue a quemar llantas de carro. He went and burned tires. Salió a escribir en las paredes del expressway. He went to write on the walls of the highways. Agarró el Facebook He took his Facebook y empezó a hablar mal del and presidente began to judge and criticize Y del the president gobernador. and the governor y de los departamentos fulano y fulano. and of so and so department. No le estoy diciendo lo que algunos creyentes están haciendo hoy No, día. I'm telling you what some believers are doing today. Y eso lo hace cualquiera del mundo, Anybody in the world acts like pero no that, los hijos de Dios. but not the people of God. La ley en aquel tiempo, The law at that time, en el reino en que estaba viviendo Daniel, in the kingdom in which Daniel lived, era ley it was the y law, había que cumplirla, and you had to comply, aunque pareciera injusta. even if it was unfair. Pero observe cómo un hijo de Dios se debe de comportar But look at how a child of God should en un behave sistema de gobierno que no es el suyo, in a system of government that is not his own, pero que Dios lo tiene allí por una razón. that God has him there for a reason. Cuando él supo que había una nueva ley, When he knew there was a new law, de inmediato immediately, ¿Cuándo? when? se fue a su casa, Immediately he went home, abrió las ventanas del segundo piso opened the windows on the second que floor, daban hacia Jerusalén, facing Jerusalem, se arrodilló a orar. knelt down to pray. 1, One. 2, a dar And gracias, two, thank God como lo hacía todos los as he días, 3 veces al always día. did 3 times a day. ¿De dónde respondió Daniel? Where was he responding from? De su relación personal. From the point of his relationship. Es penoso It is so shameful, ver en el Facebook comentarios de cristianos embarrassing to see the comments that Christians are making diciendo on del social gobierno lo media, mismo que la gente del mundo dice. saying about the government the same things the Y yo world no estoy de says. acuerdo con todas las cosas que And don't hacen, get me wrong, I'm not in agreement with pero everything no being voy a done. comportarme como otra persona. But I will not behave Tengo que comportarme como like alguien de worldly Dios. people. I will behave like Porque a person who belongs to God. Potifar vio en José algo diferente que el Potiphar resto de saw los something presos. different in Joseph compared to the others in jail. Aprenda Learn y compártaselo a otros. and share with others. Yo leí 2 comentarios en estas 2 semanas en Facebook In these last 2 weeks, I've read 2 comments de from people, gente que conozco que son cristianos. people that I know that are Christians. Era vergonzoso It is shameful leer esas palabras. to read the words they Porque en el say. mundo cualquiera lo dice esas cosas. Because in the world, anybody Pero can en say Dios, those things. But in the Lord, La ley que Daniel conocía, the law that Daniel su knew, vida estaba de por medio his life was in jeopardy si no la cumplía. if he didn't comply with this Claro, law. esta ley, Now, los of que course, this conocen la law, Biblia, those of you who know the Bible, saben en qué consistía, ¿verdad? you know what this law consists Daniel of. tenía como 80 años en este tiempo. Daniel was about 38 years old at the Era un time. funcionario en la nación de Babilonia. He was part of the team that worked with the Dios government. lo había colocado allí. God had O placed sea, him there. estaba en una nación extranjera. He was in a foreign land. Dios le dio favor. God gave him favor. Era tremendo trabajador. He was a great worker. Trabajaba mejor que los demás. He worked better than the others. Se ganó el favor y llamó la atención del rey. He gained favor with the king. Lo envidiaban otros. Others would envy him. Lo querían eliminar. They wanted to get rid of No him. encontraron nada para acusar a They Daniel. couldn't find anything Escúcheme. to accuse Daniel with. Y lo único que pudieron atacar The only thing they fue could su attack fe en Dios, was his faith in su God, relación con Dios, his relationship with God, que es lo que algunos no entienden que es atacado ahora. which is what many of you don't understand is what being attacked today. Si tu fe es atacada en Dios, tú no vas a responder como otros responden. If your faith is being attacked, you're not going to be responding the way others would.
Entonces le convencen al rey Darío So they convinced King Darius de que él se hiciera Dios por 30 días en that Babilonia, he would make himself God for 30 days in Babylon, para que toda petición y todo ruego fuera a Darío. so that every prayer and supplication would be made to him. Daniel no iba a orar ni a rezar a Darío jamás, Daniel would never pray to that man. solo a Dios. He would only pray Es to muy God. bonito ver que una nación como esta It is very nice to see that a country like this, digan, no doblamos rodillas solamente ante Dios. we only bow our knees before God. Yeah, pero that is bla, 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 bla. Sí, pero eso es puro bla, bla, bla. No true. No es cierto. Todos los gobiernos tienen corrupción. All governments have corruption. Todo gobierno donde no hay un hombre que tema y ame a Dios, hay corrupción. Any government that doesn't have No a man importa el fearing it, partido that que fears sea. the Lord, is corrupt. It doesn't Unos matter tienen what más que party it otros. is. Some more than others. Todos tienen corrupción. But everyone has corruption. Nunca ponga su esperanza allí. Never put your hope there. Estos hombres de Dios vivieron en gobiernos contrarios a Dios, These men live among governments that were con contrary to cosas que no God, hacían sentido. with things that didn't make sense. Pero la Biblia que no miente dice But the Bible that does not lie que says Dios estaba con that ellos God was with y them Dios los ayudaba en todo. and God helped them in all things. Porque cuando llegó la ley a obligar a Daniel a postrarse, a pedir a Darío en su oración, Because when the law came to force Daniel to ask or pray to King él se negó a Darius, hacerlo. he denied doing ¿Cuál it. era el castigo? What was his punishment? Tirarlo a los leones To be thrown into the para que lion's se lo den, comieran vivo. so they would eat him alive. Lo tiraron. They threw him in the, No hacía sentido. the lion's den. It didn't make any sense. Está haciendo la voluntad de Dios. He's doing the will of God. Teme a Dios. He fears the Lord. Respeta a Dios. He respects God. Pero le echaron a los leones. But he was thrown into the lion's No den. hacía sentido. It doesn't make sense. Para Daniel no hacía sentido. For Daniel, it didn't make sense. Pero para Dios sí. But for God, it did. Y la Biblia dice, And the Bible says estando en la fosa de los leones, that being in the lion's den, vino un ángel de Dios, an angel of the Lord agarró came, la boca de los leones and it shut the lion's mouth, y no tocaron a Daniel. and they didn't touch Daniel. Una vez más, Once more, aunque no haga sentido, even if it doesn't make no sense, significa que Dios no esté allí. it doesn't mean that God's not there. Pero But la tendencia de algunos es empezar a hacer las cosas a su the manera habit of many is to begin doing things in their own way o imitar la conducta de otros. or to imitate the conduct of others. Yo no estoy de acuerdo con cosas que hacen los alcaldes o gobernadores, I'm not in agreement with everything Con that the varias de mayor ellas. and governors and many of ni them do, siquiera con el presidente. not even with the president. ¿Sabe qué hago por ellos? You know what I do for them ¿O though? con ellos? Lo que Dios dice. I do what God Pues yo says. sé que si hago lo que Dios dice con That ellos, I Dios va a know hacer conmigo lo That que Él if dice. I do with them what God says, then God will do with me what Nos He va a says. ayudar. He will help, right? Nos va a favorecer. He will favor us. Do you understand what I'm saying to you? ¿Entienden lo que les Do you estoy really diciendo? understand? ¿De verdad lo entienden? In some way, I'm really clear. En alguna manera estoy siendo muy claro, But in another way, I'm used like a code. pero en otra manera estoy hablando como en código. I hope so that you got the message. Espero que estés captando el mensaje. O sea, ¿cómo Potifar se dio cuenta que Dios estaba con José? How did Potiphar notice that Creo God was yo, with Joseph? I Como believe, muchos estudiosos de la like Biblia, many others who study the Bible, su relación con Dios. his relationship with God. Y había algo en José There was something in Joseph diferente que el resto de los different presos. from everyone else in jail. La palabra gracias, que dice que daba gracias a The Dios. word thanks, it says he gave thanks to Oraba y daba God. gracias 3 veces al He día. would pray and thank God Oiga, 3 times a wow. day. Pero hay cristianos que dicen, no tengo tiempo. But there are Christians who will say, I don't have time to pray. Tengo que levantar a los niños. I got to get the kids ready. Tengo que trabajar. I got to work. Don't say it to me, No me digas a mí, say it to God. díselo a Dios. Porque you have time. Porque tienes tiempo. You have time to work. Tienes tiempo para You trabajar. have time to pray. Tienes tiempo para orar. You have time to sleep. Tienes tiempo para dormir. You have time to pray. Tienes tiempo para orar. You have time to eat. Tienes tiempo para comer. You have time to pray. Tienes tiempo para orar. It's not excuse. No hay excusa. The difference is La diferencia es, qué relación tiene con él. what relationship do you have with him? Estos hombres la tenían. These men had it. No se olvidaban de hacerlo. They would not forget to do so. Esa palabra dar gracias a Dios allí That word to thank God there significa también alabar a Dios, also means to praise God. adorar a Dios. Or O worship sea, God. cuando Daniel vio que el gobierno en donde vivía puso peor las cosas, So in other words, when Daniel saw the government in which he lived made things worse, se fue a adorar, he went to worship. se fue a alabar a Dios. He went to praise God. No se fue a criticar, He didn't go criticize. se fue a orar He went to pray. y Dios lo respaldaba. And God would back him up. Ahora esa palabra es yadá.
And it comes from a Hebrew word, Es una palabra yadah. antigua que se usaba en el matrimonio, It's an old word that was en la, used en for la marriage relación entre un hombre y una mujer casado. to describe the intimacy ¿Sabe between a husband dónde and his aparece las wife. primeras veces? En Génesis 4. And it shows up the first few Dice, times in Genesis. Y Adán se llegó a su mujer y dio a luz. It says that Adam came to his O sea, wife and gave, Adán yadá con Eva he had a yadah with y dio a Eve luz. and O gave sea, birth. habla de una relación íntima, fuerte. In other words, it's speaking of a strong, O sea, intimate la relación de José y relationship. Daniel no era ir a la iglesia de vez en cuando. So the relationship that No, Joseph or no, Daniel no, had no, with God no era orar a Dios cuando las wasn't cosas estaban going to feas. church every now and then or praying every now Todo and el then. tiempo. It was constant. Dando gracias, Giving thanks. alabando. Praising. Señor, no entiendo, Lord, I don't understand. pero te doy gracias. But I give you thanks. No me hace sentido, pero te doy It doesn't make gracias. sense, but I give you Porque thanks. tú estás conmigo. Because you are with me. Algo tú estás haciendo. Because you're doing something. Ahora, número 2, Number 2, segundo punto. second point. No es mi punto principal. Not the main point, this is a sub point. Primero, Potifar se dio cuenta por la relación de José con Dios. First, Potiphar recognized the relationship Joseph had with God. Pero segundo, But secondly, la presencia de Dios en José causaba que algunas cosas a Potifar le fuera bien. God's presence in Joseph causes some things to go well for Potiphar. ¿Cuántos de ustedes han trabajado para alguien del mundo que no cree en el Dios que How usted many of you cree? have worked for someone in the world that doesn't know God? Y Dios lo ha bendecido a él And they've been blessed porque él te ha tratado bien. because they've treated you well. Ese empleador nunca quiso creer en tu Dios, That employer never wanted to believe in your no amó a God. tu Dios, They don't love your God, pero Dios lo bendijo but God would bless them porque te trataba bien a ti. because they would treat you well. Do you understand? Entienden? ¿Cuántos pasaron eso? How many of you experienced this before? Tal vez era mal hablado, Maybe he was a foul-mouthed person, pero te trataba bien. but he would treat you well Y miraba que tú tenías algo especial. and would notice that you had something special. Y Dios lo bendecía. So God would O bless sea, him. Potifar disfrutó una bendición especial So Potiphar enjoyed a special blessing todo el tiempo que estuvo al lado de José, the entire time that he was near en su casa y Joseph, en la prisión. had him in his house or even in jail. Mire, eso es bien bonito, This is very beautiful. muy bonito. This is beautiful. Yo trabajé 10 años por una compañía muy grande en Estados I Unidos. worked 10 years for a big company Grandísima. here in the U.S. Entré limpiando pisos. I started cleaning Yo floors. limpiaba pisos, I would clean the floors. descargaba camiones, I would take down the stock. ahí aprovechaba hacer ejercicio I would unload the trucks, and that was y my way of agarraba los barriles exercising. de 25 galones para hacer ejercicio. And I would take the Estaba gallons or recién barrels and I casado, would lift. I was recently Emocionado, married. I was excited. quería conquistar el mundo. I wanted to conquer the world. Y mi esposa y yo jovencitos. My wife and I, we were Yo young. estaba, la lucha, my God. La emoción. Y entonces yo limpiando pisos feliz. And so I was there sweeping the Pero floors. I was happy. Dios puso algo But God put y el jefe something. de la compañía empezó a fijarse. And my boss began to notice Y me something llama in un me. día a la oficina, And tenía one apenas day, un añito. He calls me over to the office. I had only been there Todos a los que year. estaban ahí tenían 7, 8, 10 años. Everyone who had been there was there for 7, 8 Conocían el years. sistema de trabajo. They knew the system. Yo no. I was the Yo new solo guy. limpiar. I just knew descargar to clean camiones. and unload trucks. Y él me llevó a la oficina, cerró la puerta. But he took me to his Me office, dijo, closed the tengo door, que tomar una decisión. and he said, I have to take a decision. Tengo que escoger entre ustedes al segundo después de I mí. have to choose amongst you El who manager de will be operaciones de esta my tienda, de esta compañía. right-hand man and manager of operations, Y yo quiero que seas tú. and I want it to be you. And I said, tú. me? And I said, yeah. Y yo le dije, y fulano no hay problema. Me dijo, no, And no so te I told my preocupes por boss, ellos. what about these other guys who have been here longer? No problem. And the boss said, it's not a problem. Don't worry about them. Entonces Dios comenzó en ese momento So God began in that moment a bendecirnos. to bless us. Y lo bendecía a él. And he would bless him too. Lo bendecía. I would be Lo blessed. bendecía a él. And he would be blessed. Y él se dio cuenta. And he began to A la realize compañía llegaban muchos santeros, muchos brujos. there were many people who were in witchcraft Algunos de and ellos the eran occult contratistas. who would come to our había shop otro because they hermano were de la otra contractors. iglesia And there was another brother que working trabajaba with me conmigo ahí. who was a Christian, but he went to Y another cuando ellos church. llegaban, And whenever porque these algunos de ellos se notaban por su ropa men who were in witchcraft would y por arrive, las cosas que decían que you practicaban. could tell they were in witchcraft from how Y they él se dressed iba and atrás a spoke. la bodega He would go to the back of a the orar shop en lenguas and he would begin to y a pray reprender demonios. and cast out demons. Y yo estaba adelante, And I was there in the front, atendiéndolos. working with them, talking to Me them. abrazaba con ellos, I would hug them. me saludaba, I would shake their hand. me llevaban They café, would bring me coffee. pastelitos. And they would bring me Y pastries. él me decía, no seas tonto, And the other Christian guy would be like, no "What, comas are lo you que te dumb? traen. Don't eat what they are giving Está you. maldito. It's probably cursed. Se te va a pasar lo que ellos You're tienen. going to end up contaminated with what they have." Decía, And I would say, "No way. decía, tú no sabes quién eres. You must not know who you are," I would tell him.
No los toques. Don't touch them, he would tell me. Descontamínate, me decía. You need to decontaminate yourself. Y yo decía, puchica, ¿desde cuándo soy desinfectado acá esta And cosa? I said, well, darn, when have I gotten O contaminated? sea, ahora es contaminación. Now it's about contamination. Pero el jefe But listen, the boss que yo tenía, that I had at the él time, vio algo especial. he saw something No era special. yo, It wasn't me, era Dios. it was God. Entonces, a los próximos 4 o 5 años, So the next couple years, la tienda nuestra llegó a ser en la nación entre los primeros 5 our store became 2.800 tiendas, part of the top 5 la of que over una de 2,000 las que stores in the más US ganancia dejaba. because it was the one that had the most Un profit. jefe importante viajó en avión privado a Miami A very big, important boss came and traveled para over llevar to a un Miami restaurante allá en la 40 a comer. to meet my boss and take him out to Mi eat, jefe to my boss, y Miguel. but also myself. Y después de terminar la comida le hace un anuncio. And after we finished our meal, he announces, Esa special bonus for you hay un bono especial para ti and for your second. y para tu segundo, tu mano derecha. Esto está bueno. So I thought, oh, this is good. Y empezaron a unir bonus And bonuses began to arrive, en bonus. and another bonus. Entonces luego un día me dice él, Carlos, ven acá. So then one day he tells me, Carlos, come Agarra over esta here. revista. I want you to take this magazine. En aquel tiempo era Macy's. At the time, it was a, no, perdón, era Bourdais it was a Sorry, Burdines no catalog y Nordstrom. and Nordstrom. Yo digo, muy linda, que está bonita. ¿Y qué? And I was like, oh yeah, this is very nice. Escoge la ropa que quieras de ahí. And he would Las tell me, well, camisas que quieras. choose whichever item of clothing you want Y from there, nosotros las pagamos y le ponemos el nombre. and we'll pay for it, and we'll put your name Oh, on esto it. está bueno, dije. And I said, oh, this O sea, is nice. ya no me voy a vestir de Sears. I'm not going to be dressing with clothes from Sears Me anymore. voy a vestir de Bordine Now I'm going to be dressing from clothes in y Burdine Nostradamo. and Nordstrom. Escuche, But listen, cuando habían problemas, when there were problems, cuando las cosas se ponían sin sentido, when things didn't make sense, aquel hombre que no creía en Dios that man that did not believe in God siempre me decía, Carlos, ora por esto. would always tell me, Carlos, can you pray for this? Yo sé que Dios te oye. I know God hears you. A mí me dan ganas de decirle, oh yes. And I would want to be like, yeah, you have no idea. Escuche, Dios God está is contigo, with you. aunque no haga sentido Even if it doesn't make sense, lo que te pasa. what may be happening to Lo you. que ahora está pasando en esta What sociedad, right now is happening in this society, Dios lo sabe todo. God already knows. No luches contra el sistema. Do not fight against the system. Ni siquiera te quejes. Don't even complain. Haz como Daniel. Do what Daniel did. Ora a Dios. Go pray to God. Adora a Dios. Worship Da God. gracias a Dios. Give thanks to God. Volviendo a la historia de José. Returning to Joseph's A story, Daniel buscaron algo para meterlo preso. Daniel, they para tried to use matarlo, something to eliminarlo. accuse him and get rid of him. A José también tenían alguna intención. And Joseph, they had a similar intention Potifar with him. tenía una esposa que había volado muchas millas. Tenía platinum en millas voladas. Potiphar had a wife who No, ¿es algo más que platinum? ¿No? ¿Cuál? had a certain reputation. Bueno, la mujer de Potifar tenía todas las millas voladas. She had Usted me some entiende, ¿verdad? mileage on her, you understand. La señora se las traía. This lady was something Dice special. en Génesis 39:6 que José era guapo, It says that Joseph was an attractive man. era de un físico atractivo. He was very attractive A mí physically. se me hace que era de Manasés. I kind of suspect he might have belonged to Manasseh No sé ministry. por qué, pero I don't know why. It's just a feeling, I no guess. sé si algunos de ustedes se sienten así. I don't know if any of you feel that way. De pronto que hay alguno Maybe somebody se siente como José. might feel like Joseph. No, tampoco hay. No, Ah, it ya doesn't sé seem que to están be. casados todos, Oh, ya, it's because you're all married. ya tienen dueña, ya no hace falta. So then you don't make too much noise about it. No, tiene que cuidarse, You got to take care of yourself. hay que mantenerse en forma. Keep it in shape. La esposa de Potifar trató de acercarse a él. Potiphar's wife tried to Buscó approach de him, muchas maneras que José se acostara con ella. and she tried to find many ways to get him to sleep with her. Yo no sé si como hombre carnal él dudaría o pensaría.
I don't know if as a man in his flesh he doubted or was tempted, Lo que sí sé es que como hombre de Dios, él huyó de la tentación. but I do know that as a man of God he fled Su temptation. relación con Dios era más importante. His relationship with God was Su more propósito en important. Dios era más His importante purpose in God was more que sus important deseos personales. than his personal Al desires. punto que salió desnudo un día. To the point that he left running even La naked señora que tenía muchas miras, hasta la ropa le logró quitar. because this lady tried to rip his clothes off Y él corrió. and he left running. Mas sin embargo, cuando llegó a casa el esposo lo acusó. Nonetheless, when she arrived Lo at her home, volvieron a meter preso. she accused him and they Verso put 20 him in dice que jail lo again. volvieron a meter preso. He was imprisoned again. O sea, otra vez está preso ahora. So Ahora está another preso. time now he is Acusado found de in violador. prison, being accused Escuche, as ya no solamente es esclavo. he's no longer a slave. Ahora le sumamos una acusación legal. Now they're accusing him. Abusador, violador. They're saying he's Pero mire por favor el sentido de an Dios. abuser, that he's a Verso raper. 21. Verse Ahora quiero que 21. observe las palabras de la Biblia. I want you to observe what the Bible En el says. pasaje anterior decía, el Señor estaba con él. In the previous passage it says the Lord was La with segunda him. vez Dios le agrega la palabra más. And now the second time he's in jail, sea, the lo lleva a word otro but nivel. is added to here. Ahora acusado de violador, Now that he's being accused as a rapist, más el but Señor estaba con José. the Lord was with Joseph. Pero observe lo que viene porque esto es lo que hay que clamar a Dios And mucho observe ahora. what it says. We got to cry out for this. Y le extendió su And misericordia showed him his mercy y le dio gracia and granted him grace ante las autoridades. in the sight of the Hay que ruler. clamar ahora You got to cry por out misericordia right now for mercy para los de Dios, for those el who pueblo are de God's Dios, people, para que Él nos otorgue so gracia that he would grant grace ante las autoridades. in the sight of ante those el who are in gobierno. authority or government. No hacía sentido It didn't make sense para José. for Joseph La acusaron injustamente. to be accused Era mentira. falsely. It was a lie. Y Dios lo permitió. But God allowed it Porque para Dios hacía sentido. because it made sense to God. Ahora está preso Now he's in prison y again, Dios extiende su misericordia. and God extends him mercy. Estas dos cosas siempre deben trabajar juntas. These two things should always work together. La misericordia de Dios hace que usted no reciba lo que merece recibir. The mercy of God causes you to receive what you shouldn't. Pero la gracia de Dios hace que usted reciba lo que usted no merece. But the grace of God gives you the ability to receive what you do not deserve. No lo mereces. You don't deserve it, Pero Él por gracia te lo da. but by grace he gives it to Por you. eso hombres como Daniel daban gracias siempre. This is why men like Daniel were always thankful. Reconocían They recognized que no se trataba de ellos, that it wasn't about them, sino de Dios, but God de la misericordia, and his mercy. de la gracia. ¿Sabe que His deberíamos estar grace. orando mucho? You know what we should be praying? Señor, en estos tiempos extiende tu misericordia God, in más these times, extend your mercy even sobre more toda la iglesia en Estados over the Unidos, church in the United States, sobre el huérfano, over any orphan, sobre el extranjero. over any foreigner. No estamos orando y promoviendo que se desobedezcan las leyes. We are not promoting that laws be disobeyed. Estamos rogando la extensión We de are la begging misericordia for de your Dios extended mercy y la gracia de Dios ante toda and for the autoridad. grace of God for in the sights of anybody el in nombre de authority. Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de In Jesús. the name of Jesus. Aún sobre tu familia. Even over your family. ¿Ustedes están entendiendo el mensaje? Are you understanding the message? Había cosas que no parecían tener sentido. There were things that didn't seem to make Pero sense. Dios estuvo todo el tiempo con But estos God hombres. was there the whole A time mí with these men. a mí me afirma. This affirms me. A mí me da agradecimiento, aún más me provoca. Makes me even more grateful. ¿Cuántas veces nos hemos topado con cosas que nos sorprenden? How many times have we come across things that shock us? Nosotros íbamos a firmar el cierre de esta propiedad, We were going to sign and que close esperamos the deal on años this por building. encontrar un lugar. We had spent years looking for a property. Habíamos preparado una comida en la oficina que rentábamos en la 8 calle. We had prepared a food in Para the nosotros place era una we were renting on victoria. 8th Street because it was a victory. El cierre iba a ser en las oficinas de nuestro abogado, el doctor We were Anthony going to Diegues, close in the offices of our lawyer en Miami Lake. in Miami Lakes. La gente los vendedores aceptó ir a firmar allí, The people who were selling us a property pero no agreed to quiso sign que there, nos encontráramos al mismo tiempo. but he didn't want to be there at the same time as us. Dijo, firmamos nosotros primero y luego que lleguen ellos. He said, we'll sign first and Y then así they lo can arrive hicimos. later. And that's how we did it. Teníamos preparado una comida, una We celebración. had prepared a lunch, a meal Para nosotros to era una gran celebrate. victoria. No sé para ustedes que This was llevan a great tiempo con victory nosotros, for us. I don't know pero era about una you. gran victoria. Y cuando vamos de camino por allá, And when we were on our way, ministro Leanet va con nosotros en el carro, con mi esposa y conmigo. Minister Lynette was with us in the car. El cierre fue un momento, un ambiente precioso. The closing, we Porque experienced el such a abogado beautiful nuestro moment. es un hombre de Dios, precioso. Our lawyer, he's also a Christian man of God. Lleva 30 años, lo conocemos. We've known him for over 30 years. Y él abrió y dijo, vamos a orar.
And he's the one who started out by Y saying, él let's abrió en pray. oración. And he opened us Ahí up in estaba prayer. la gente del banco, The people from the bank were ahí estábamos present. los que íbamos a firmar, Those of us who were going to ahí sign were estaba el present. financista. The finance person Y él was oró. there. Y And he después prayed. hasta nos dio una ofrenda And then he even gave us para an la offering iglesia. for the church. Dijo, yo quiero sembrar en esa tierra. And he said, I want to sow into that Y en land. ese momento de alegría, de And gozo, in that de moment of joy victoria, and victory, entró una llamada we got a call a ministro Lenet. to Minister Leonet's. Dicen, Carlos, And it says, su Carlos, esposo, her husband, estaba en una escalera subida en un trabajo. was on a ladder working. La escalera se corrió, The ladder moved. algo como esta, más alta, es un poco más alto que esto. It was a bit taller than where you see my Y hand. él cayó de pie. And he fell Para no straight dar con down. la cabeza, él hizo el esfuerzo de caer parado. To not hit his head, he Al tried to caer land parado, on his feet. el impacto fue tan fuerte But the impact was so que los strong huesos del pie se partieron y se salieron por la carne. that the bones in his foot Fue una broke herida out through his muy skin. fuerte. It was a serious injury. Y luego cayó desmayado de lado. He later fainted. Su hermano, que llegó inmediatamente, le ayudó, llamó al rescue. His brother that was working O sea, with him en el immediately mismo called fire momento que rescue. estamos celebrando una gran victoria, In other words, in the same moment en el we're mismo celebrating momento a que vamos a great ir a victory, comer juntos, and we're going to go celebrate, al mismo momento sucede algo the así. same moment this happens. Aquella celebración no se pudo hacer como esperábamos. That celebration, we couldn't do it the way we expected. Sucedió algo que no tenía sentido. Because something that didn't make sense Y had todo occurred. cambió por un momento. And for a moment, everything Y changed. aquella celebración fue como un poquito apagada por aquella And that situación. celebration wasn't the same anymore because Teníamos we que were ser burdened. sensibles al momento. We were feeling sensitive to Y, what y uno happened. pudiera pensar, pero ¿qué pasó? And one could ask, well, what's Dios nos dio esta happening? victoria. God gave us this Y victory. ahora esto. And now this happens. El que no entiende y conoce a Dios, Those who don't know and don't understand, inmediatamente acude a la fuente que acuden muchos. you will immediately run to the same El thing everyone diablo else se does. quiso vengar. Oh, the devil's No, trying no, no, to no. get vengeance El on Dios us. que nos cuida es más poderoso que el diablo que nos But let me ataca. tell you, the God that is with us is greater than Y the si enemy who algo Dios attacks us. permite, alguna razón tendrá. And if God allows something No for tiene it's for sentido. a reason, it might not make sense. Una cirugía, otra cirugía, Surgery after surgery, meses de recuperación. months of recovery, Todavía no al 100% el sentar ese pie. and he's still not 100%. Ya estamos en el edificio. We're already in the Ya nos building. mudamos. We've moved. Ya estamos operando. We're here established Dios nos and ha operating. bendecido. God has blessed us. Pero aquello pasó. But that Y happened otras cosas han pasado. as well as other things. No tiene sentido. It doesn't make sense. Pero yo no voy a poner mis ojos en el diablo. But I'm not going to put my eyes on the Yo no le devil. voy a dar ni la más mínima gloria al diablo. I'm not even going to give him a little bit Porque of no credit. la tiene. Because he has none. Pero tampoco me voy a estancar en lo malo, But I'm also not going to get stuck en on lo the que no bad me gusta things que pasó. or the things that I Yo don't voy a like. hacer como Daniel. I'm going to be like Daniel. Voy a orar. I'm going to pray. Voy a dar I'm gracias. going to give thanks. Voy a adorar a I'm Dios. going to worship God. Porque no entiendo, Because I don't pero understand. solo sé But I know que Dios es bueno, that God is good. que su misericordia es para And his siempre. mercy endures forever. Dios no es el autor de la maldad. God is not the author of evil, Dios usa lo malo para hacer algo but he bueno. can use what is Ahora- evil for good. Mucha gente duda de ese Dios Now, many people doubt that God porque quieren entenderlo, because they want to understand quieren him. que les explique todo. They want him to explain everything. No esperes explicaciones de Don't Dios. expect Y explanations ahora from sí, God. Now, mi primer punto. my first point. Cuando algo que te sucede no tiene sentido When something happens to you that doesn't make y sense Dios lo sabe, and God knows it, no pidas una explicación de don't todo. ask for an explanation for everything. Confía en Él. Trust in him. Confía en Él. Trust in him. Ahora, si buscamos una palabra para respaldar esto, tengo dos para compartirle. Now, if we want to find scripture to back this up, I have two that I can Proverbios read. 3. Proverbs chapter 3. Come on, vamos iglesia, vamos, vamos, Come on, vamos. church. Come on, Come on, church. come on, anímese. Let's go. Pon 6. toda tu confianza en Dios Put all your trust in God y no en lo mucho que sabes. and not in how much you know. Toma en cuenta a Dios en algunas de tus acciones. Consider God in some I'm sorry, of your ¿cuántas? actions. How many? ¿Cuántas son todas? All your actions. Y Él And he te ayudará. Dios no miente. will help you. God doesn't lie. ¿No será que a veces no tomas en cuenta a Dios en todas tus decisiones? So then isn't it possible that you're not taking God into consideration in your decisions? Porque todas es todas. Because O all sea, is all. las más pequeñas. So even in the smallest Pastor, of pero things, yo no voy a orar a Dios para comprarme un carro. Yo sé cómo hacerlo. but come on, Pastor, I'm not going to pray to God on buying a car. I Todas. know how to do it. Todas. It says all Todas your actions. tus acciones. All. Porque no sea que después de 6 meses el banco se lleve el carro Because maybe after 5-6 months, y tú le eches la culpa al diablo. God, they might take your car away and then you're going to blame the devil. Y el pobre diablo tal vez no tuvo nada que ver. And that poor devil probably had nothing to do with it. Yo le digo a algunos hermanos, pide consejo, hermano. I tell the people in church, ask for advice. Vas a comprar un carro,
casa, pide You're going to buy a consejo. house, a car, ask Mira, for some yo advice, conozco get gente que sabe input. más que nosotros. There are people who know more than Yo us. te pongo a hablar con ellos. We can talk to them. We Aquí can en la connect you iglesia with hay them. financistas profesionales. There are people here who are experts 5 o 10 in minutos finances. sentados con ellos allá te dan una explicación que 5-10 minutes speaking to them back there, and you're going to get a lot out of it. no. Ellos saben qué hacer. Oh no, but they know what to do. Ellos saben qué hacer. They know what to do. Y compran o deciden sin pedir consejo. And they do things and they decide things Pero without Dios asking for dice, advice. But God says, En todas tus acciones, in all your actions, toma en cuenta a Dios. consider God. ¿Estás acá? Are you here? No confíes en lo mucho que puedes. Don't trust in how much you know. No confíes en que siempre vas a saber qué hacer. Don't trust that you'll always know what to do. Busca ayuda. Look for help. Pide consejo. Ask for advice. Debemos confiar en Dios completamente. We must trust Him completely. Isaías 50. Isaiah 50. Dios estaba haciendo algo con Israel. God is doing something with the people of Israel dejó de Israel. hacer algo con Dios. And Israel was doing something with Y le God. habla al profeta Isaías para que le hable a ellos. And He uses prophet Isaiah to speak to them. Mira una pregunta. And it comes a question. ¿Quién entre ustedes teme al Señor y obedece la voz de su siervo? Who among you fears the Lord and obeys the voice of His servant? O sea, Isaías estaba hablando de parte de Dios. Isaiah was speaking on God's Ahora, behalf. observen las palabras que vienen. And look at the words he says, Porque usted va a ver esta palabra en los próximos versos que vamos a leer de otro capítulo. because you're going to see this in the next verses we read. Aunque, Though, lo puede decir conmigo, aunque, can you say it with me? es una palabra en la Though, Biblia muy importante. very important word in the Bible. Luego le muestro. Aunque camine en la oscuridad Though I walk in y darkness sin un rayo de luz, and without a ray of light, que confíe en el nombre del Señor let him trust in the name of the Lord y dependa de su Dios. and depend on his God. Ese es un grupo. This is a group of El otro people. grupo. Here's the other group. Pero ustedes que encienden fuegos y preparan antorchas encendidas, But you who light fires and prepare flaming que torches, caminan a la luz de su propio fuego that walk by the light of your own fire y las antorchas que han encendido, and of the torches you have lit, esto es lo que van a recibir this de is mí. what you will receive from my hand. En medio de sus problemas, In the midst of torments, terminarán mal. you will lie down. Dos grupos. Two groups. Unos, en otras palabras, que andan bien con Dios, Those who are doing well with the Lord, pero tienen momentos oscuros, and they might have some dark momentos de moments, incertidumbre. moments of uncertainty. No saben qué They hacer. don't know what to do. No tiene sentido. It doesn't make sense, Confían en Dios. but they trust in God. Los otros, Then the others, ellos se la buscan a su manera. they find how to do things their way, Ellos saben siempre qué because they hacer. always know what to do. Ellos todo lo pueden. They can do everything. Ellos no piden consejo. They don't ask for Y advice, si piden consejo, no lo hacen and if they caso. ask for advice, they don't follow the Ellos advice. comunican las decisiones que They toman. communicate the decisions that they No make, piden consejo. but they don't ask Ellos vienen a advice la for those puerta decisions. del servicio They come at the door after every y se service, paran frente al pastor y dicen, ya nos casamos, pastor. and they tell me, "Oh, Pastor, we're No already pidieron married." consejo, They never ask for No advice. pidieron oración. They never ask for prayer. Ellos solo comunicaron sus They just decisiones. communicate what they already decided. Ave María, escucha. Nada. No. Hicieron. Esté tranquila. En el caminar por fe en Dios, In walking by faith in God, aunque usted ande bien con Dios, even if you're doing well with aunque God, usted le sirva, even if you're serving aunque Him, usted le ame, even if you love Him, no significa this does not mean que no tendrás momentos oscuros, that you will not have moments of darkness, momentos de tinieblas, moments of momentos tribulation, que Dios permite moments that God que allows pasemos. us to go through. Cuando la gente evangeliza a otros para ganárselos para Cristo, When people evangelize and try to bring hay people gente que to Christ, acostumbra a decirle, cuando vengas al Señor jamás tendrás problemas. they have the habit of saying, when you come to the Lord, all your problems will go away. No es cierto. But it's not true. A veces los verdaderos problemas se van a levantar allí. In fact, those are when the real Porque problems begin. antes le pertenecías al diablo, Because before you belonged to the pero devil, ahora eres del Señor. but now you belong to God. ¿Has estado alguna vez sorprendido Have you ever at one point been y extrañado surprised? Or maybe it seems weird por to algo you que te ha pasado because you went through something y no te hace and sentido? it doesn't make sense. Voy a cerrar con el ejemplo de Habacuc. I'm going to close with Habakkuk's example. Habacuc Habakkuk vivía en el tiempo en que los caldeos lived in the time of the Chaldeans, andaban haciendo males por todos lados, and they were doing evil everywhere. atacando, robando, They were attacking, they were Violando. stealing, they were raping, abusando. they were abusing. Y el hombre de Dios, And the man of God, contrario a Daniel y a José, who was contrary to Daniel and Joseph, quería que Dios le explicara, he wanted an explanation quería from que le God. hiciera sentido lo que estaba He pasando. wanted to have these Es como things que un make sense to cristiano him. ahora en Estados Unidos se queje con Dios.
He kind of represents those Christians y le who diga a today, Dios, God, ¿no are ves las complaining?" injusticias que hacen? And will tell God, well, can't you see how unfair this is? Habacuc capítulo 1 verso 2. Habakkuk chapter 1 verse 2. Miren lo que hacía este hombre contrario a Look Daniel. at what this man did that's contrary to Señor, Daniel. te llamo y no Lord, I respondes. call to you and you don't answer. Ya ahí empezamos súper mal, There we're already starting wrong. pero sigue mal. And it continues. ¿Hasta cuándo vas a seguir así? How long will you go on like this? Clamo a ti porque hay violencia. I cry out to you because there is violence. Y ahora se pone peor. And here he comes with Y the no worst part. haces nada para salvar a los que And you sufren. do nothing to save those who suffer. Eso es como el hermano o hermana que ahora esté orando a Dios. That's like the brother or sister who now is praying to God. Diga, Dios, ¿qué te pasa? And he says, well, God, Mira lo que están haciendo en what las are you doing? calles. Can't you see what they're doing in the streets? Y tú no haces nada. And you do nothing. ¿Le puedo dar un consejo? Can I give you a piece of advice? Jamás le hable a Dios así. Don't ever speak to God this way. Jamás. Don't ever speak to God this way. Dios no va a responderle a usted. Jamás. God will not answer. Dios tuvo demasiada misericordia con Habacuc God really had a lot of mercy on Habakkuk para permitir que le hablara así. to allow him to speak to him that Porque way. lo que no hacía sentido para Habacuc tenía sentido para Because what Dios. didn't make sense to Habakkuk made sense O to sea, God. ¿qué quería Habacuc? Que le hiciera sentido. What did he want? He wanted to make sense to him. Que Dios le explicara por qué no hacía nada. For God to explain to him why nothing ¿Cuántos was saben que happening. las cosas están malas en esta But how sociedad? many of you know that things are not well Are you in this here? society? Are you living in USA? ¿Están aquí? ¿Viven aquí Are you en living in Estados Unidos? Florida? ¿Viven en la Florida? Están malas en todas partes. Things are bad everywhere. Malas noticias por todos lados. There's bad news everywhere. Que agarraron preso even a un pastor That they even imprisoned a pastor y a su asistente and his assistant porque habían estado violando a más de 8 niños. because they were raping over 8 children. Que agarraron preso a un joven That they arrested a young man porque apuñaló a sus padres. because he stabbed his parents to En todas death. partes malas noticias. There's bad news everywhere. Usted ve abuso de poder, You see abuse of power. ve la gente responder con violencia. You see people reacting with violence. I don't know cuando a la gente la para un oficial de policía. I don't know anybody Escúcheme. who's pulled over by an officer. Yo sé que estoy en vivo. I know I'm live. ¿Qué quieren hacer? What do they want to do? Cuando el oficial les dice, ¿tiene papeles? The officer pulls him over, asks for Muéstrame papers. su ID. Show me your ¿Qué identification. quieren hacer? And what do? No, yo tengo derechos. They refuse to say, I have rights. Muestra los papeles y ya. Just show your papers and No, done. es But una no, cultura diferente. it's a different culture. Es una cultura de rebelión. It's a culture of like rebellion Es una cultura de soberbia. and of just wanting to always take. No tengo derechos. Yeah, I maybe have you are rights. right, Tal vez, pero está haciendo por el camino equivocado. but you're going the wrong way. Yo me imagino que si a Daniel en aquel tiempo lo hubieran parado I imagine if Daniel would have y been pulled manejaba un over at the carro time and he was driving a en car Babilonia in Babylon y le decían, muéstrame tus and papeles. they would say, can Me you show imagino me que your Daniel se lo papers? mostraba. I'm pretty sure he would have just pulled it out and showed him. No, pero es una competencia ahora. No, but today it's like a competition. Competir con el oficial, competir con la We're going to autoridad. compete with the officer, with who's in authority. What was the point? ¿Cuál es el punto de eso? ¿Por qué darle lugar al enemigo? Why would you give the enemy a place in I your know life? maybe you don't agree with me. That's Tal vez okay. usted no está de acuerdo conmigo, está That's bien. okay. That's my opinion. Pero esa es mi opinión. That's my point of view. Ese es mi punto de Es lo vista. que yo haría. And that's what I would do. No, pero empiezan a calentar la cosa Oh, no, but they want to heat things up. y empiezan a encender un fuego. And they want to get that fire going. ¿Para al final qué? For what in the end? ¿Creen que van a ganar? You think you're going to win acting that way? What was the point? No lo haga usted así. Don't do things that way. Es mi consejo. That's my advice. Habacuc capítulo 1, verso 3. Habakkuk verse 3. That Chapter 1 verse silence 3. means to me, do you don't agree with me, that's okay. Ese silencio me dice que no están de acuerdo. Ahí es cuando el cristiano tiene que ser prudente That's where Christians need to be prudent y ser sabio. and be wise. Mire, aquí vienen todos los domingos oficiales de policía Here asignados we para have trabajar con police nosotros. officers who come every Sunday to work with us. Ahora mismo hay una detective. Right now we have a detective there. Ella estuvo en el ejército, She was in the army. lleva años en la policía. She's been an officer for years now. Ella está sirviendo, trabajando con She's nosotros, there working, serving como with us seguridad en la parte de afuera to help us bring o security adentro si hace falta. inside or outside, O sea, wherever si is usted needed. se quiere poner feo conmigo, yo la llamo a ella y ya. So if you want to, take out this disagreement right here, I'll just call her over. La saludamos con Pastor Alfredo esta mañana. We greeted her this morning with Ella Pastor no es Alfredito. hispana. She's not Hispanic. Hablamos con ella, le ofrecimos café. We were speaking to her. We offered her coffee. Ella dice, me encanta venir a trabajar acá. And she says, I love coming to work here. Si yo pudiera todas las semanas trabajar aquí con ustedes, aquí estoy. She said, if I could work here every Sunday with you guys, I would.
It's nice. It's nice. It's good. Es bonito. Lo hacen sentir a uno especial. It makes us feel special. Café, pastelitos, You guys bring me coffee, Comida. pastries, food. actitud. There's good attitude. Que vea que en nosotros hay alguien más, That she would see that there's someone else with us. que no somos nosotros, That it's not us, es alguien más. but it's someone else. Ellos lo notan. They notice it. Porque si fuera por el dinero, trabajan más en otros lugares. Because if it was about money, they might work somewhere else and make Pero hay algo more. más. But there's something else. El vecino de la cerca se levantó contra nosotros, nos acusó en la ciudad, The neighbor who had an issue with our fence, he came up against us and he used the city nos denunció, and he denounced nos us. quiso meter en problemas con la ciudad He wanted us to have a problem por with the una people in the cerca que city él quería que nosotros, la iglesia, pagáramos. for a fence that he insisted on building, but at No our era expense. justo. He wanted us to pay No for era it. It wasn't correcto. fair. It wasn't right. Íbamos a hacer un arreglo con él. And we were going to try to Y la find an misma arrangement with semana him. que íbamos a escribirle, But that same week that we were going to se send him a aparecen los letter, inspectores de la ciudad. the city inspectors showed En up. 2-3 semanas llamó varias veces. Because in 2-3 weeks he had called Vinieron multiple los times. inspectores. So the inspectors showed up. El primero que vino dudó, The first one who came, pero los he que vinieron doubted. después, cuando vieron todo bien, But the other one who came vinieron a and saw hablar con él. everything properly, y le dijeron, la iglesia no tiene problema. they went to speak to La him and iglesia said, está bien. the church is not in any No nos violation. llame más. They have no problem. Stop No nos calling llame us. más por esto, Stop calling us porque about this no le matter. vamos a contestar. Because we won't answer. Es más, dijeron, el problema lo tiene usted, In fact, they said he was the one who had porque the usted tiene problem. algo incorrecto Because you have something y that's ellos pudieran wrong. agarrarla contra usted. And they could actually use this against you. Se quedó tranquilo. So he stayed calm No after hicimos that. nada malo contra él. We didn't do anything against him. Oramos a Dios. We prayed to God. Dios nos ayudó. And God helped us. Me contaba hace muchos años, Many years Julito ago, me estaba recordando de algo. Julio was reminding me of Tuvimos un something. grupo por evangelizar en un hotel cerca del downtown. We had a group of people that would evangelize near La a hotel in gerente, downtown. la manager del hotel nos permitió tenerlo ahí The hotel manager let us have a Era group un there grupo en casa. evangelizing. It was a home group para evangelizar, ganar personas a Cristo. so that we could have people Pero uno de los evangelizing encargados del Christ. hotel nos hizo la guerra todo el tiempo. But one of the people that were there in charge of the Horriblemente. hotel, they would always portó make things difficult feamente. for us and treat us badly. Y la jefa le decía, tranquilo, And the boss would tell him, just calm down. trata bien a esta gente, no Treat te them metas well. contra You don't ellos. have to mess with them. Y todo el tiempo hizo la guerra. But every time that Con man mala would actitud todo el tiempo. always treat us badly and make Eso fue things hace como difficult for us. 18 años atrás, This was like 18 years 16 ago, años atrás. 16 years ago. Éramos más jóvenes que ahora. We were younger then. Tenía más pelo que ahora. I had some more hair back then. Y Julito me dice, And Julio pastor, reminded me, ¿hace cuánto tiempo fue? ¿2 semanas? 2 meses. Él iba por la calle he tells me that 2 months ago, he was walking on the street y lo encontró viviendo en la calle. and he found that man who treated us badly living on the streets. La jefa le decía, no te metas con la The iglesia. boss would tell him, don't mess with those people No from the trates church. mal a la gente de la iglesia. Don't treat them badly. Nadie pidió nada en contra malo de él. No one wished anything Nadie bad oró on en him. contra de él. Nothing Es was que done ni Dios against hubiera him. respondido esas oraciones. In fact, we asked God to bless him. Eso fue lo que Potifar entendió. But Potiphar understood this. Dios está con este hombre God is with this man, y yo lo voy a cuidar. so then I got to take care of him. Y Dios lo ayudó. And God helped him. No hacía sentido It doesn't make sense lo que le pasaba a José, what was happening to Joseph. pero para Dios tenía un plan. But for God, it was part of a plan. Y Habacuc le dice todavía a Dios, me And haces ver Habacuc tanta maldad. Would still even complain and tell God, why do you have me ¿Por see such qué tengo wickedness? que ver todo lo que está pasando Why ahora do en I esta have to sociedad? witness everything that is happening? Verso 4. Y Verse 4, Habacuc sigue con lo suyo. Habakkuk continues, Nadie obedece tus mandamientos. no one obeys your commandments. Nadie es justo con nadie. No one is just to A ver, anyone. ¿no está hablando del tiempo de ahora? Doesn't Ya. this kind of sound like what's happening today? Los malvados maltratan a los buenos. The wicked are mistreating the Y good, por todas partes hay and there injusticia. is injustice everywhere. Habacuc estaba mal. Habakkuk was not No well. era como Daniel. He wasn't like Daniel, Pero de repente, but la misericordia de Dios, suddenly the la mercy, gracia de Dios, the grace la of God, paciencia de Dios que no God's dura todo el tiempo, patience that may not always be enduring, logró penetrar en aquel hombre. managed to Y make el capítulo through 3 to this man. es una oración de Habacuc con Dios. And we later see him in chapter Cambió 3 todas las cosas. praying differently. Verso 2, come on, Verse vamos a 2. terminar, come on. Let's go. Dios mío, My yo God, sé bien todo lo que has hecho. I know well all that Oh, you really? have done. Now,
Oh, ahora sí. Y por eso tiemblo en tu presencia. And therefore I tremble before Ahora you. reconoce que Dios está ahí. Now he recognizes Ahora God is there. Habacuc ve la presencia de Dios en sus Now vidas. Habakkuk can see God's presence. En otras palabras, yo sé lo que estás haciendo, aunque no lo entienda. In other words, Habakkuk is now saying, I Tú know estás you're con there, nosotros. even if I don't Por understand. favor, vea lo que pide. And look at what he asked. Déjanos ver en nuestros días Let us see in our days tus grandes hechos de your otros great tiempos. deeds of other O sea, times. que recordemos lo que has hecho antes por In nosotros. other words, that we would remember what he's done before. Y si te enojas con nosotros, And if you get angry with no dejes us, tener de nosotros don't misericordia stop having o compassion on us compasión. or mercy. Una vez más, la oración que deberíamos de estar haciendo, Once more, this misericordia. is the kind of prayer we should be making. Misericordia. Mercy, mercy. Misericordia, Señor. Mercy, Lord. Extiende tu misericordia Extend your mercy, Lord. y pon tu gracia. And grant us your grace. Verso 17. Verse 17. I like this. Se lo dije que esta palabra es muy bíblica. I told you this word is very Aunque, biblical. Though, aunque, though, aunque. though, Ahora sí, la higuera no dé fruto, the fig tree beareth no fruit, ni la viña produzca uvas. and the vineyard yield no Aunque grapes. Though La cosecha del olivo se the daña olive crop is y damaged, los campos no and the produzcan fields yield no alimento. food, Aunque though no hay ovejas en there el be no corral, sheep in the barnyard, ni vacas en el and no establo, cows in the stable, así con yet todo I will rejoice me voy a alegrar en Dios, in the Lord, el Señor de mi the salvación. God who saves me. O sea, a ver, In other words, traduzcámoslo al tiempo presente. let's translate this to present time. Aunque no haya, ya sabe, Though we don't have, you know what, aunque no haya mucho trabajo, though there not be much jobs, aunque no haya mucho dinero, though there may not be a lot of money, aunque no haya mucha ayuda though there may not be a lot of help de parte de los hombres, on man's behalf, aunque las cosas se vean feas, though things look bad, aunque los gobiernos todos sean corruptos, though government may be corrupt, aunque todos mientan, though they all lie, con todo eso, with all, Gracias. yet gracias, I will give thanks. gracias, I will give bendito thanks. Dios, Blessed Lord, Santo Dios, Holy Lord, tu misericordia, your Señor, mercy, Lord, tu gracia, your grace, tú eres bueno, you are good, tu misericordia es para and your siempre, mercy is forever. tus misericordias son nuevas cada Your mercies are new mañana. every morning. Alguien tiene un aunque, Does anyone have a though? alguien tiene un aunque, Does anyone have a though? aunque no me ha sanado, Though he hasn't healed me, aunque no me han llegado la renova, ya sabe, though I haven't received the renewal, you know, aunque sigo soltero, though I may be single No me. still, aunque me digan que no puedo concebir, though they say I cannot conceive, aunque sigue saliendo cáncer, though cancer still shows up, aunque sigue doliendo, though it still hurts, aunque sigo preocupado, though I may be worried, con todo eso, yet yo voy a dar gracias, I will give thanks. yo me voy a alegrar. I will Ahora escuche. rejoice. No es muy bueno para algunos estudiosos de la Biblia Isn't it good that there are people who study the usar Bible algunas traducciones. and they use some Por ejemplo, translations? la Biblia amplificada toma mucho de muchas palabras del For hebreo example, the Amplified Bible, y amplifica su significado. it takes the meaning in the Pero yo Hebrew me and atreví y quiero que amplifies it. leamos el verso 19, So I'm honest to read this. lo que dijo Habacuc después al What cenar su Habakkuk oración. said later in verse La 19. Reina Valera y todo lo demás es más corto lo que expresa. Other translations are Pero I brief, like this. but this I one, really like it. este me gusta. El Señor Dios es mi fuerza, The Lord God is my strength, mi valentía privada my o personal personal. O sea, courage. es algo íntimo entre So Dios this y is yo. something intimate between O sea, me and God. en la intimidad con Él me lleno de valor. In other words, in intimacy with Him, I'm filled with Y mi courage. ejército And invencible. my invincible army. Mientras otros invierten y se preocupan por bombas nucleares, While others are worried and they talk about nuclear bombs, o, por ejemplo ponen su confianza en el ejército que hay en el país, or perhaps they put their trust in this country's army, la nuestra está en Dios. our trust is placed in the Lord. El ejército más poderoso The strongest army nunca ha perdido una batalla. that has never lost not one battle. That's my team. Ese es mi equipo. That's my group. De ese grupo pertenece. Y él dice, él me hace tener pies como siervas. And he says he makes me feet Me like hace hinds y me hace caminar, and will make me walk, no para quedarme en el miedo, not to stand still in terror, sino para caminar y but to progresar walk and progress espiritualmente. spiritually. Eso es crecer, This is to eso es grow. madurar. This is to mature. En mis altos lugares de problemas, In my high places of trouble. o sea, en los problemas hay una enorme oportunidad In other words, in trouble there is great para opportunity crecer, to grow para ver la mano de Dios. and see God's hand.
En otras palabras, In other words, Habacuc logró ver, Habakkuk managed to see. logró entender algo. He managed to Aunque tal vez no understand. entendió todo, Even if he didn't understand it all, entendió esto que usted debe de saber he ya. understood the thing that you should already know. No matter what, Que no importa lo que pase, God is with you. Dios está contigo.